La majiko-jiko endlela achazwa njengawona nobungozi kweli phondo, abekwa kwindawo yesibini ngobungozi kuzwelonke ngokwengxelo yonyaka ophelileyo ekhutshwe liQumrhu lamaGosa endlela. Utata uMncedisi Plaatje, oneminyaka engama-60, ngomnye wabantu abathi baphulukana nezihlobo zabo kule ndlela. UPlaatje waphulukana nenkosikazi yakhe kunye nenkosikazi yomkhuluwa wakhe. Bekuthiwe makajike estophini. Ngoku siyabona ke thina ngokucinga kwethu uba uleqe elo xesha lokuba ngaba makakhawuleze ayobeka aba bantu. Akakhange ayofika ke kwisitophu sabo, uye waphelela apha esithubeni babe bafumana loo ngozi. Imoto xa sisiva ngomnye wabo osithe wasinda, utata owayekhwele ngaphambili, uthi yaye yahlukana nolawulo imoto, ayalawuleka yabe iyokhwela kulaa ngquzu, yabe iyaphethuka. Iinkolo zombini ebeziyinxalenye yale nkqubo zisine zidedelana zisenza oko zikholelwa kuko. Abenkolo yobuKrestu batsho ngodlwabevu lomthandazo becela kuThixo ukuba kuphele ukusubeka kwemiphefumlo kule ndlela, becaphula nakumazwi encwadi enomlomo obomvu. Sathandazela amanzi, into sithandazela amanzi netyiwa, senza ke i-cleansing kuyo le ndawo. Sicela okokuba kuThixo oba kukho imimoya kule ndawo engonwabanga, le ebangela iingozi, noko mayiphumle ngoku ngoxolo, ibuyele ke kuThixo ixolile, ukwenzela into yoba kungabikho ngozi ngaphezu koko ke kwenziwe ke imithandazo namazwi. Ukanti abenkolo yakwaNtu baqhumise impepho bememelela kumveli-ngqangi nakwizinyanya ukuba zingenelele zigxothe ingozi kule ndlela. Sacela ukuba umntu ngamnye mathathe igqabi lomthi womphafa, ubheke endleleni kunye nekhandlela. Iyindlela ke leyo esicoce ngayo ke. Sabe ke sinale moto ihamba phambili itshiza amanzi, emveni kwayo silandela sifake ityiwa, sinayo ke nemithi esiyiphetheyo ke yokuhesha ke endleleni apho, sizama ke ukuba sihewule ishwangusha elo. Usodolophu waseMbashe uSamkelo Janda uthi mihla le kuphalala igazi kule ndlela, kodwa unethemba lokuba emva kwalo msebenzi kuza kubakho utshintsho. Ndinalo kakhulu umsasazi wam ithemba kuba oku sikwenzayo namhlanje asiqali. Sasikhe sahlanganisana, sihlanganiswa liSebe lezoThutho, sahlangana ngapha ngaseColosa, nalapho kwakuthanda usoloko kukhona iingozi nakummandla kuthiwa kukuDoti phaa, zazisoloko zisenzeka rhoqo, iveki neveki zisenzeka, kunjalo nje amanani aphezulu abantu ayethi aphulukane nemiphefumlo. Sahlanganisana iinkolo ngeenkolo kunye nesebe, nathi singumasipala, kwakhona inkonzo ekumila kunjena, kwahewulwa, noko kwakhe kwathi nqumama, sakhe sanomtyhi. Zihlangene ezi nkolo zakhanyisa amakhandlela, zisebenzisa amahlamvu zilanda imiphefumlo yabo bathe baphulukana nobomi babo, abanye babo bewela kwezi ndonga. Loo miphefumlo ilandiweyo ithe yombelwa elingcwaba, ngethemba lokuba iza kuphumla ngoxolo kutsho kubekho umtyhi, zinqabe iingozi ezimasikizi kule ndlela. NdinguYamkela Mtshiyo kwiindaba ze-NPK, eDitywa.